Ramniko mhono. Bismillah. Mon fils. Bismillah. Djuwa. Dje. Naridungane ondo hawo. Niratsahe ndola. Kartsupva mndru yenda yampara. Non. Officiel. Mdzadze hahe uhuzadziwa ho shindoni. Naam. Lazima rendo ha officiel, rende ratsahe ndola officiel. Utukufu na sheo. No wala wandru mama maskini, no. Usilamu kapvatsi za umaskini. Usilamu ngapvo mbe ndru yambwa ura Mungu. Lila daho lona watoto waro Mungu. Ola motro uro Mnyezi Mungu. Ola motro wa dini. Motro wa malezi. Motro ya subuti. Yatowa ushahidi contre ya mdzadze hahe. C'est pas facile. Contre ya mdzadze hahe. Hatowa untemwe. Uka mdzadze hahe ngudo huzadziwa la haram. Uka mdzadze hahe ngudo endjeza madji harimwa ledziwa. Ola motro ulo na imani. Allahu Akbar. Sha contraire za marilo nizo. Mwanamshe uro Mungu, yamba kalima la dini, au yafanya ndrongo za dini. Hamba yanikwa kado bo fundi. Ye madhwamana wa daula wamnike kado. Ye madhwamana wa opposition wamnike kado, mwanamshe uro Mungu. Hau ye mashababi wamnike kado. Hau wo wadzadze no wababa wamnike kado. Bofu. Tso hantsi débat wendelee. Utsidjo dja huri la tsiza ze minutes. Inga wendao. Ngasi 2020. Owanikwa we makado wa undo wenda hawazi. Makado. Kamrenda himi hatowa, sheifu bende hawazi, owa baba urema makotsi. Super, super. Owanikwa we makado ndo wanashe wahatru wa Komori wendo hawazi. Eya rema cycliste yenda hawazi, ungunikwa kado. Eya sasanya ye nkowo ungunikwa makado, na mapesa, na magari. Eyenda hawazi ya bala mbiyo marathon sport. Mwanamshe uwo hende premier sport. Pvala nde hawazi, pvala tsova culotte. Pvala tsova silipo basi hakenda mbiyo, owandru piya ze réseaux, ze internet. Bravo! Super! Super! Yentsi idjuha na magari na bibibi na makado. Mwanamshe nde hawazi harimwa e duniya. Ah, Komori itukuha. Itukuha nde. Ye Komori ya avance. Ya avance Komori. Ya avance ndawo. Fulani nde hawazi harimwa e duniya. Fulani nde hawazi hafilme watru wa mafoto. Pvo yakenda hawazi ya bwezi fubane. Wa, bravo, super. C'est cool. Mashallah, makado. Sha mwanamshe uro Mungu bo fundi amba nikwa kado. Mwanamshe ya pvaya ndro ya djisitiri. Ah, ah. Mwanamshe ya wone hangu somo Kur'ani. Ah, ah. Mwanamshe wishiliyo darasa hena usiku ngutsoka ntsado ishila ze darasa. Ah, ah. Mwanamshe yambiyo dahweni ukana mrentsi fikira za bange. Ah, ah. Mwanamshe yamba katswandza fanye zina sha ngwandzo ya hundre mdrume wa halali. Ah, ah. Hatsaho haharaya, hatsaho haharaya, ho dahoni, katsukiri yakana copain, katsukiri yakana hawara, hamba ngwandzo mdrume wa halali, wola hadja, wola hadja, no mamtsa mdrume wa halali, hamba yanikwa kado. Hau ngudjo ambilwa uka halatse kaseti, woyi katsi kuno ndo aliyo. Woyi halatse kaseti arende, wanaume ngwatsingo hudja. Sha kwadjamba ngwandzo mlole, sha ngwandzo wamtsavushiye, ngwandzo wamfanyile mzaha, ngwandzo walale naye. Aye kutsorenga wado wona namna udjoka wena, niwone hindri. Eka ngunyandzo nambe ngwandzo nlole, rumbiziwa. Sha ngwandzo rizwelane, ngozo yendo. Ngozo yendo. Bombo mzweya ndo. Toi, tu es malade mzweya, mzweya. Ngozweya ndo. Tu es malade mzweya, toi. Eba nungola, ayi, rilauliane. Ingo lauliane ndo nani? Rizweya, ingo zweya hindri. Bo shetwani. Handzo nilauze niwone, rione ka ngaridjo ishiliana ri. Ni hindri, bo ndrabo, bo ushi. رب صدفة خير من ألف ميعاد. Mndru seconde, mndru djuwa handza mndru, hayenshiye na mndru za kweli, raha na mndru wayenshiwe naye 20 ans na 40 ans. Izo ndrabo. Ukari mpaka mdozwelana, wo ushi. Ndrabo. Roho iyo seconde yotsokubali mndru. Mndru wa kweli mndru tsomdjuwa direct. Mndru wa ndrabo ye roho yotsokubali. Mtrume hazamba direct. Hamba: الأرواح جنود مجندة، فما تعارف منها ائتلف، فما تعارف منها ائتلف، وما تناكر منها اختلف. Mtrume hamba ze roho inu hama jeshi. Mauri jeshi militaire, zilo harimwa kambi ya militaire, zifanyao masport, zazwelana, zidjulanao, zaenshi maha na maha. Exemple, wandru waka likoli, ushioni wasoma hata zidjulana, basi haina waishilianao ha roho, Mngu yetsordiha watsanganya. Eka ze roho zo tsi ndjema ola na ola, Mngu yetsozitsambaza. Basi utsukubali. Eka roho yawo la ya kweli, yaho ya kweli, ba hiyo direct seconde Mngu yetsoziwafikia, iyo Mngu yetsoziwafikia. Ye wangapvi waonana, au wadjulana usiku dzima, ntsu mbili, au ze famiyi zahao zaonana ntsu mbili, ze ndola zafanyiwa, waenshi 20 ans, na 40 ans, na 50 ans, wangapvi, usisema laho wambiwa. Tsidje mhadalwa. Wo ngwandzo wamtsapvushiyeni. Wo ngwandzo wamtsapvushiyeni. Wawatsaha wamdjuweni. Warenge wale dawo nanyi wadjibiwe wamlaweni. Zo ndrabo. Ka mndru ngwandzo mndru yoyo kedo kana are l'habitude, wo shetwani nde wambwa habitude. Iyo hambwa mode shetwani habitude. Utsikubali mhadalwa. Wangapvi waka wadzima rungwazweleanao, ze ndola zatsufanyiwa. Wangapvi. Uzisa mwambiwa. Bofu, miandza nikeseki, miandza nikeswiri, nimwambiyeni. Uzisa wangapvi wamba ngwazwelanao. Wanawashe wakubali warenga wanaume ari wazwelane, walauliane, wafanya 1 an, na 2 ans, na 3 ans, wala ngutsolinda mlole. Hari wazwelana, na pvo ngwalalo wadzima, hamnika mapesa, wala ende djau, waparana, bo chéri, ngwazwelana, warendedje, wafanya 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans, omwiso hwishe mwanamme halola hundrwadji. Au hwishe mwanamshe halolwa ni mndrwadji. Hwishiya omwiso ze famiyi zindjiya zimenye. Hwishe mdrume waye pvala ende yatrenda le fitina yamenya. Wanga, wanga. Hwisha ka fulani hadjuwa fulani usiku dzima basi hwishe ndola, alhamdulillahi, yikana baraka, yikana maesha, waenshi des années, des années. Mutsihadalwa, ye roho, inu yo hambwa, ye roho, eka Mngu haono ka inu roho ya kweli, basi Mngu yetsozitsanganya ziwafikiana direct. Yo kedo kana projet ya des années na mwana 3 mois. Izo ndrabo. Mndru wa kweli mndru tsomdjuwa djau ye roho. Ye roho uyo tsokubali. Yetsokana we imtsona. Ka we mndru wa kweli. Ye roho uyo. Watukufu, قلب الإنسان دليل. Ye roho ya mwanadamu uyo yo preuve yo dalili. قلب الإنسان دليل. Ye roho ya mwanadamu yo dalili. Preuve yotso guide mndru wa mndru tsodjo ka zinu kweli, au zinu ndrabo. Weyi ngwandzo nilole za kweli, au ngwandzo nifanyile mzaha, yanirenge ya doha no siha, yadjibwa yanirentsi. Ye roho ya mndru uyo yotso santé. Wallahi lazim, ye roho ya mndru yotso santé, yotsodjo ka we mwanamme we nguna bo ndrabo. Hawe mwanamshe we yasinambiya ntsambo, pvanu kasinipvendza. Ye roho uyo yotsodjuwa, قلب الإنسان دليل. Ye roho ya mwanadamu uyo, yo dalili ya kamili. Yo preuve, yo preuve ya kamili ushinda. Watukufu. Dje na rendzatru. Esheleye ze minuti no wakati. Wakubali ze ndrongo izo, ngwadjodjo watriye j'aime, ngamono ngapvo watriyao j'aime, hule kabofu izo kweli. Ngariziwonao ngapvo wandru watsodjulana usiku dzima mbili, au ze famiyi zidjulana, na wendo la mashallah zienshi maha na maha. Na pvo ngapvo wadjulana wamba ngwandzo wazwelane, 2 ans, 3 ans, ndrabo na ushi, omwiso hwisha lola, ola harantsi, ola tsidjende hula ushi. Amtsona watriyao j'aime, ze ndrongo ngwazikubaliyo ndrondrondro, na watriyao j'aime kabofu ndizo kweli. Ye roho mndru tsodjuwa uka we mndru wa kweli, hau we nguna mbo ushi, mndru tsorambuwa, sha tsi ndrongo za kari wandru wadoka na projet na mezi na maha wo ushi. Watukufu, narendeleye ze habari, amono ze j'aime zanyu. Esheleye ze minuti no wakati utsidjopveza uhisa, bo fundi, esheleye ze minuti no wakati utsidjopveza uhisa. Fundi pveza, tsaminga mwendo. Iri kanda babi, yewo sheleye opvahanu rakaya. Umar ibn al-Khattab, ye mwana wa Umar hakubali yende yalole e mwana mhuza, ye mdzadze wahe uhuzo ledziwa. Bofu, kudjatawe direction ya Hassan na Hussein, ndjatawe. Ukana makasina ndrongo ndraru. Nde woyi Umar woyi aliswe sumu, ngeridje Hassan na Hussein, ze minuti kazidjahisa, mratu ntrafichu, kazidjahisa ze minuti ngizo. Ne maharibi raka djadja, mratu ntrina msa djadja, hantrini ya fidjo yasiyo na gogogo. No, ze minuti ngizo raka kazidjahisa. Nde mana raka uka Umari wadjuha, ngondo watsahe ndola, ye mwana wa Umari, wambwa Asim, yalole motro mhuza, wahe mdzadze huzoledziyo. Uka motro mwana mshe mndra Mungu, ye unikwa kado. Ye utrilwa courage, ye ushangiriwa. Yo nde mana pvo kawo, ngandzo rudo watiya courage. Eka rono mwana mshe adjibu ye masuala riwate courage. Hata makado ritowe, yo ndo usilamu. Makado riwanike riwate courage. Nde dini, wanashe wa dini watoto majeni. No wadzadze ne mako, wa utrilwa courage, ili wakene courage. Sha pvasa inu masikini, o wa dini wawo kwatrilwa courage, wo kwanikwa makado, sha wawo udeziwa, warendwa tsi hindru, wambilwa wono, ola rendeha djaula, ola rendeha djaula, warendeha madjuniya, ono kwaono le djoto, le ndizo dungwambiwa. Be kaono hari, ole kaono le djoto, tsabwe maguo, Mnyezi Mungu amba, "قل نار جهنم أشد حرا." Wambiye uka le djoto nde laho mndro wa Jahannam, ilo nde le dziro. Kutsashinda wa résister bari hupvamba ngo udjisitiri, ngwambo ye hari inu tsitsoshinda. Makin, bon courage. Linda uba ungavu pvahala nkongo djoshinda ye djoto. Mnyezi Mungu amba, "قل نار جهنم أشد حرا." Ngamwamba uka pvwa djoto, pvwa hari. Tsabo humdru tsorenga le goli la mradjivini hane baridi djoto. Tsabo wala uko uno djoto, ye wala uko uno hari. Il fait chaud. Yaye ngwandzo ya bwezi fuba, ya bwe djau yende hawazi. Halafu wadotse sho wanashe wadjisitiri, hari kwatsona djoto. Mnyezi Mungu adja ne réponse amba, "قل نار جهنم أشد حرا." Wambiye uka omoro wa Jahannam, uwo ndo wendza djoto. Ngwadjo uliwona iho. Na wake makini, walinde le djoto ela hawo. Na wende wazi wadjibuwa, réfléch. Réfléch, respirech. Respirech, respirech. Na mrespire ndro, mrenge hawa ndro, mondziani hawazi, ba ye Jahannama ngiyo na djoto ndro ndro ndro, mdeyo wapvaya wadjisitiriyo. Mwanamshe usomo Kurani ngamtsingo humdeya, mwanamshe yadjisitiri mumdeya, wishilo darasa mumdeya, uyalatse kaseti, wapvaha rendeha Djibril Stimani, katsina mbarongo itswe tsi darasa, walatse kaseti, walatse kaseti. Sha wala wendo hawazi, wala intellectuel man. Je, wo intellectuel man. Habala hawa rodjo dahoni, wo ze ntsu zinu ngudo bosi harende, toto ngwamwandzo hata, ngudo bosi, pvala ngena hawara, mdzadze ngudo djiwa djao. E chéri waho ngedje, pvala mdzadze ngudo djiwa djao. Ye ola copine waho, ça va, ça va. Ça va. Sha pvale motro pvo yalwa harumwa ndrongo za dini, yakantsi shile darasa, pvala pvo yasomao, pvala mdzadze kutsomwona kamwe mwatro adjuhamu, walatse kaseti. Ntswelewe mwana. Tsisimwelewa siku zine ta. Iharende, ngutsoka apvo na Djibril wahe uwo, na darasa zahe apvo, tsika tsina mba ndrongo wo, eka la likoli hadja, kutsobula video za darasa. Opvala ngo shamburoni, ngutsosoma, ndikatsomwelewa. Ye mwana katsifete. Mwana katsifete. Pvale mwana katsifete. Wallahi lazim. Wadzadze, non, c'est vrai là. Wallahi, c'est vrai, c'est pas blague, c'est vrai. Pvala wadzadze ngwatsoka pvale mwana katsifete, pvala katsi mwema, bari hadja hatuliyo dahoni, ntsumwelewa hata, hatsodaza, katsi machachari. Pvala ndapvatsona hawara, yatso utambutambu, yatsoenda harumwa boîte de nuit, yatso uroha djau, pvala ye, pvale mdzadze ngono pvala latse kaseti. Nge harumwa darasa na hena Djibrilu ya watsorendi ha Djibrilu Stimani. Apva pvo tuna madarasa zahe pvapvo. Pvala simwona shitswa shilatse kaseti. Sha eka hadja na hawara, haroha, hela balini, hende harimwa uwo, ze dansi, za ukumbi, za mbiwi, pvale mdzadze ngono hata, apvasa inu, wala mha, jeje, ala mha ta, ala muha. Ha, ala muha, ala muha, ala muhadje. Ha, nge, apva il est timide. Apva il est timide. Ye nge timide pvo yatswenda ya ufanya ushamfu na twabiya mbi ye shila wo dini. Yapvo nge timide. Il est timide. Mais maintenant, watsa tsangamha. Za barindji, henda harimwa ze mbiwi. Pvala tsangamha, pvala c'est bon. Hatsangamha. Ala muha ta. Angenda hu, nge harimwa ze mbiwi, mdjini wata, hatsangamha hayinu, hatsangamha. Ye ngenda hu, aye, chéri wa hadja mrenga wakenda wa traumatisé. Warende, wa traumatisé. Kenda wa traumatisé. Wa traumatisé ndri, nde tropical. Tropical Day, iyo ngiyo harimwa ze frontières za Guinée Conakry. Wakahenda harimwa traumatisé, wende wa traumatiséwa harimwa mbayo ndo yambwao Tropical. Ye Tropical, iyo ngiyo harimwa ze frontières za Guinée Conakry. Watukufu wa kheri wa imani, naripveze rendele esheleze miniti no wakati. La ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Mnyezi Mngu nariredjezo harimwa ye dini, yaredjezo wana neze fami neze djamaa, harimwa ye dini ya kweli, wandru watrawe twabiya mbi, watrawe ushamfu na malezi mayi, ya Rabbal Alamin. Fundi na rendzatu. Baada yapvo enda hupvi, ye zadjiri ndo ka Umar, ye mwana wa Umar ibn al-Khattab, Asim, hende halowola e mwana wahe mdzadze uhuzoledziwa hasibabu yahe dini, ne imani yahahe, no ura Mngu hahe, basi hata wadjombiziwa, premier jour, wawonana ha halali, ha ndola ya imani, na ura Mngu, basi direct, ye mdrumshe hatsomira. Dje, hata wadjombiziwa, kawadjapvira quelques jours, tata, mna mwana ndjiya. Basi mwana yandjiya yapvo, hazalwa mwanamshe. Ye mwanamshe uwo hakaziwa le dzina la Laila. Ndopvi? Laila. Laila hazalwa ni ndopvi? Ne mwana wa Umar ibn al-Khattab uparwa Asim. Mdzadze wahe ndopvi? Nde mna mwana wahe mdzadze yakauhuzaledziwa yakaura Mnyezi Mngu. Ye wola Laila zadjiri ndrini, hadja halolwa ni mndru uparwa Abdul Aziz. Ye Abdul Aziz uwo, wo yamlola Laila, wazaya e mwana dhwamana imamu waho Waislamu, uparwa Umar ibn Abdul Aziz. Ndo yudjoka uliswa ye sumu apvasa, nakahandza nihuwaswilishe womdjuwe. Ewe ndopvi eulisiwa ye poison ne maadui waho Usilamu. Msamwelewa, utsudjamba fundi katrawe thème, ne sujet, ndjatrawa. Tsikandza nihuredjeze udjuwe, ewe ndopvi eudjoka ulisiwa ye poison apvasa, ndjwa hudjeze habari za Hassan na Hussein. Woyi nde mdjuhu wa Umar ibn al-Khattab. Haukaya eya mzaya, mwanamshe uhirwa Laila. Na Laila uwo, ye mdrumme hahe Asim. Ewa Laila. Na Laila uwo, ye mdrumme hahe, yani, ye mdrumme hahe ndopvi, ani ye mdrumme hahe hambwa Abdul Aziz. Na Laila, eya mzaya ndopvi, nde mwana wahe mdzadze uhuzoledziwa ho shindoni. Ye mdrumme ya mzaya ndopvi mbaba, Asim, hazalwa ni ndopvi? Umar ibn al-Khattabi. Wazaya ye mwana wambwa Umar ibn Abdul Aziz. Ngamwonao eka ndola ngiyo na baraka, eka idja ha twabiya ndjema, idja ha dini, idja ha Usilamu, basi ye mavuna yo udjekeliyo, ye mavuna yo udja mema, ye mavuna yo udja mema. She maana ye malaho mendji, wandja msadjadja na bataani, hauka wandru kwadjatrendeza ye dini, kwadjatrendeza Usilamu, kwadjatrendeza mahaba, sha watrendeza mali na majumba. Eka mdru abala katikati na mapesa hadja, ngutsorengwa haninkwe mwana, na bala ze mashisho zahahe, ngizo na madzodzo ya sion. Yani le mashishio là, avec les deux mashishio, avec le madzodzo ya sion. Bala ze mashishio ya dzodzo, yatrilwa hareni, yani lona 1 kilomètre, 100 kilomètres plus 40 mètres carrés, yitrilwa ze 100 kilomètres ya madzodzo, bala ze nyile zahe bo mzeye zifungwa hata ngizo ndziro hama mikabaya ya djosi, hama mdru yafunga mikabaya ya djosi shehitswa, sho muhimu ngene mna riali, o wadzadze wamba, renga, ba wo ukumbi ngaudjoka muhali. Renga, ba ngaridjo uloza, rilale, riloze. Nyumba za kuroabwe, ngazidjo wahwa na dari. Kwatsina haja na Usilamu, ye uka ngwandzo mdru wa imani uro Mnyezi Mngu sha, mali na magari, memu ngena madzodzo ya shiyo, harimwa ye mashishiyo. Katsina haja, dunia bo dunia, mali yangamiza o wanadamu. Fundi, naripveze rendza tosheleze minuti, hauka ngamdjoka leo owendji kwadjazoweya uka darasa yikaye wakati unu, sha karina ushandji. Memu owendji kwana do wahi kapvatsi tabu. Ngaidjo do fanyiwa ye 19 heures. 19 heures 20, ngaridjo handisa darasa, ili riziye, ye 21 heures juste, yiundrihe riziya, ava yahe magharibi, ya ulawana ne adhani Paris, ngaridjo ufanya ridoziya e 21 heures, raha ye djadji au ye hidja, riundrihe risariziya direct, risari wafikiane namna iyo. Memo wendji kwana wahi wadodunga direct kapvatsi tabu, ngwadjo dodja wangaliya e darasa après, haukana o wakati ngaukao masihu, hakwe masihu ngao mashashi, e masihu ngao mashashi, na wandru ngwao na wana na dhwamana zindji, na ridofanya wakati unu e 19 heures, au 19 heures 20, retimizi e 21 heures, reka makini, wa bardan wa salama. Fundi narendele, Umar ibn Abdul Aziz, e hafanyadje, woyi nde dhwamana wambwa Khalifatul Khamis, nde khalifa wa tsanu harimwa Usilamu. Khalifa wa tsanu djebu fundi, releze. Yaani, ngapvo e madhwamana warenge place ya mtrume pvo yahafa wo wane, Abubakar, na Umar, na Uthman, na Ali, wane. Basi harimwa wandru wadja yapvo wakubaliwa uka wo madhwamana waho umma unu, numéro 5 ndo yuparwa Umar ibn Abdul Aziz. E hafanya, wo hatrendeya. Wo harenge place haka uruma o Waislamu duniani, mezi 30, 30 mois. Yaani, 2 ans na 6 mois. 2 ans na 6 mois haka président. Ndahu, nde zentsi za kiislamu pia. Haka udirije zentsi za kiislamu, woyi wambwa Omar ibn Abdul Aziz. Haka udirije zentsi, Arabie Saoudite, Iraki, Palestine, Syrie, Jordan, nde zentsi za kiislamu. Hata za Afrika pia, nde